Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Lalo don marlitum, pining ningkan 2022 aningkan, dak pining lethot ladak Sarsinot Lotichari Aterang KCS unit mate ladak Sarsinot pathu aklam along. Ladaksi pinong ave cultural night program do-i lapen ke ilitum Karbi Anglong pusitame kachethang klong film artist mate kaprek kaprek artist, actor, actress atum ta vangji pusi pu, lasi nanglitum sitame apor chipi pen ladak alir acham chipidun lonang, lasi neli pusitame ladak non anerlo pen sitame dak nangle-iklo, lasi nanglitum pen sitame chetong lonang don marlitum, lasi vang-ik hurnon. Adim ke ladak lo yo. Decoration bomlo. Ajo abang langmepikpo, labang light hom krailo. La kungkung light hom krailo. Ajo abang langmeseni. Lasi labang ke main gate lo. Main gate. Lapen ke labang ke program kebi adim lo. Jo. Lapen ke dolang, hu dak abang ke selfie point tiar voilo. Selfie point tiar voilo. Lapen ke mohor chenep adim hedi. Lapen ke ladak abang ke main program kebi adim lo. Lapen ke light lo lake, ajo hin hin kapaturji a-light adim lo labang ke. Nonsi tiar bomlang. Alam abang non ajo program bipo ladak. Okay, don marlitum. Neli pusitame dak nanglelo. Ajo abang ke enjoy-ikpikji mate langmepikji adim abang ke. Lasi mo ajo abang le chetong thulonang. Lapen ke neli pusitame excited hoilo mate program abang kelangdun kangtung ason lo yo. Mane actor actress atum ta vang-ui mati di. Lasi to. Mo le chetong nang don marlitum. Happy Rongker. Kardom. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's